Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie, ʻaho pea mo hono fakakoloa, mau toe ʻunuʻunu mai ke mau fanongoa e folofola e ʻaho, ʻio ʻa e tēpile mahu kuo teuteu he ʻAfiona ke mau keinanga ai, kamata ʻaki ia ʻemau fononga he kamataʻanga e uike ni pea mo e pongipongi foʻou ko eni, ʻaho 19 Tīsema 2022. Fakafetaʻi ʻemau moʻui, toe pē ha ngaahi ʻaho siʻi pea mau aʻusia e fakamanatu e talaʻofa ʻo e Kilisimasi, ko e tamasiʻi ia ko Sīsū Kalaisi, ʻa e valevale tapu ʻoku ne hoko mai ki he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, hake ki he funga e kolosi, foaki ho sino mo ho taʻataʻa, Tamai, ke ʻilonga ʻa ia ʻe tui ki ai, he ʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi ia e pongipongi fakakoloa ko eni, mau ʻunuʻunu mai ki he polokalama Folofola e ʻAho, letiō fakaʻevangeliō faka-Kalisitiane Kalofiama e ʻAmanaki mei Senitā Toketā Molitoni mei Nukuʻalofa, ke fakaongo atu ai pē ʻa e folofola maʻa māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, fakalotolahi ʻaki siʻi kau Uēsiliana kotoa pē, kaungā Kalisitiane, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, ʻakinautolu kotoa pē ʻoku fanongo mai ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Hāʻele mai ʻAfiona, hanga ʻo hulungia ʻaki ʻa e folofola ko eni, ʻa ke mau moʻui pea tukuange homau ngaahi loto ke ʻoua te mau fakafefeka, ka hangē homau loto ko e kelekele hono fā, ke tō pea tupu pea fua ki ai e tenga moʻui ʻo e kosipeli, ke tupu heʻemau moʻui, mau aʻusia ai ʻa e moʻui taʻengata. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola ʻe lau maʻa kitautolu, fai ʻaki ʻetau vahevahe polokalama Folofola ʻo e ʻAho ki he pongipongi ni, toʻo pē ia mei he taha ʻo e ngaahi lēsoni tuʻutuʻuni ʻa e tohi Fakafeangai, lēsoni ʻo e pongipongi ni, ʻuluaki tohi ʻa Sāmiuela mei he Fuakava Motuʻa, vahe 2, pea ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 10. ʻUluaki Sāmiuela, vahe 2, pea ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 10. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea, ko e lotu hū ʻa ʻAna, pe ko e taʻanga, pe ko e hiva eni ʻa ʻAna. Pea hū ʻa ʻAna ʻo ne pehē, ʻOku hākahaka hoku loto ʻia Sihova, ʻoku māʻolunga hoku nifo ʻia Sihova, ʻoku mafaʻa hoku ngutu ki hoku ngaahi fili, ko ʻeku neka ʻi hoʻo fakamoʻui. ʻOku ʻikai ha māʻoniʻoni hangē ko Sihova, he ʻoku ʻikai ke ua ʻaki ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku ʻikai ha makatuʻu hangē ko hotau ʻOtua. ʻOua te mou haʻakilau ʻa e koto fielahi na, ʻoua ʻe ʻalu atu mei homou ngutu ʻa e fie matamuʻa, he ko e tokaimaʻananga ʻa Sihova. ʻOku fua tautau ʻa e ngaahi ngāue ʻi he ʻAfiona. Ko e kaufana ʻa e kau toʻa ʻoku mafesifesi, ka ko e tohumu kuo noʻo ʻaki ʻa e mālohi. Ko kinautolu naʻe mākona kuo nō ngāue ke maʻu ha kai, ka ko haʻa fiekaia kuo maʻu ʻa ko ʻene lahi. ʻIo, ko siʻi paʻa kuo ne fanauʻi ha fitu, ka ko ia naʻe tokolahi kuo mahikau. ʻOku tāmateʻi ʻe Sihova ʻoku ne fakaola foki, ʻoku ne ʻohifo ki Hētesi, pea ne fokotuʻu mei ai. ʻOku fakamasiva ʻe Sihova pea ʻoku ne fakamoʻumoʻua, ʻoku ne fakatō ki lalo, pea ko ia foki ʻoku ne fakatauʻolunga. ʻOku ne fokotuʻu mei he fua e lāuvale, ʻoku ne hiki e masiva mei he tuʻunga veve, ʻo ne ʻai ke nau nonofo mo e houʻeiki na, pea ke tofiʻa ʻaki e taloni langilangiʻia. He ʻoku ʻa e ʻEiki ʻa e ngaahi pou ʻo māmani, pea ʻoku ne hilifaki ʻa e fonua ki ai. Te ne tauhi e vaʻe ʻo ʻene kau lotu moʻoni, kae fakasilongoʻi he poʻuli ʻa e kakai kovi. He ʻikai ikuna ha taha ʻaki hono mālohi. Ko Sihova, ko kinautolu ʻe fetakai mo ia ʻe lailai. Te ne mana kiate ia ʻi langi. ʻE fakamāuʻi ʻe he ʻEiki ʻa e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani, pea te ne tuku ʻa e mālohi ki heʻene tuʻi, mo fakamāʻolunga ʻa e nifo ʻo ʻene pani. ʻĒmeni. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu kakato kuo aofaki atu, pea mei he polokalama Folofola e ʻAho, pea mei he polokalama mei he letiō fakaʻevangeliō, letiō faka-Kalisitiane Kalofiama ʻa e ʻAmanaki mei Senitā Toketā Molitoni, mei Nukuʻalofa. ʻAtā pē ke u hūfanga atu ai. Kae hoko atu pē ʻa ʻetau talatalanoa, mo ʻetau fevahevaheʻaki, mo e fakalotolahi maʻa kitautolu, pea mei he folofola ʻa e ʻaho, ʻo hangē ko ʻetau fanongoa kotoa pē ki ai. Fakafetaʻi. Mālō muʻa siʻi tauhi e ngaahi fatongia pea mei ʻapi na. Siʻi ngaahi tamai, mou fanongo mai, ko e siʻi kau toulekeleka. Mou nofo pē mei ʻapi na, fanongo mai ki heʻetau letiō, fakafetaʻi. Mālō e tauhi moʻui ʻa e ʻOtua, ʻoku mou ʻinasi ai siʻomou ngaahi moʻui. Kae ʻumaʻā siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu, siʻi ngaahi faʻē, mou nofo pē mei ʻapi na, tauhi hotau ngaahi ʻapi, fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi ki he ʻEiki. Toe ʻoatu ʻe he ʻEiki ha ngaahi moʻui, mo e ngaahi tāpuaki ʻi hoʻomou ngaahi moʻui. Fakakoloa fungani ia maʻa e fāmili, ʻinasi ai e Uēsiliana pea mo e Siasi. Fakafetaʻi kiate kimoutolu kotoa pē, ʻi he ngaahi ngāueʻanga fakapuleʻanga, fakaʻosiʻosi hangē ko e lotu ʻoku tau kamata. Toe pē ha ngaahi ʻaho siʻi mei heni, kuo tau aʻu ki he ʻaho fakamanatu ʻo e Kilisimasi, pea hangē ko e lotu ʻoku tau kamata ʻaki, ʻio, fakafetaʻi. Kaveinga ia ʻe Tīsema pea mo e fonongaʻanga Uēsiliana ki he taha māhina ko e talaʻofa ʻo e Kilisimasi. Ko e talaʻofa ʻena ʻo e Kilisimasi e tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ʻetau koloa pea mo e kiʻi paʻanga pea mo e ngaahi nāunau mo e ngaahi fakafiefia, ngaahi ʻaho mālōlō ʻo e Kilisimasi, meʻa lelei pē ia. Meʻa pē ia ke tau maʻu ai e fiefia, ka ke mahulu mo e fakatokanga mo e ofongi ʻoku fai maʻa kitautolu kau Uēsiliana. Ko e talaʻofa ʻo e Kilisimasi, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ʻetau ʻunu mai mo e folofola ʻo e ʻaho ni, hangē mei ʻaneafi na mei he ngaahi Saione kotoa pē ʻo e Uēsiliana naʻe malangaʻi ai kitautolu, ngaahi tautefito ki he Kosipeli, hono ki he tohi ʻa Mātiu, pea ko e vahe ʻuluaki, veesi 18 ki he 25, kiʻi tālafili foki ʻa Siosifa, ki he tuʻituʻia kuo hoko ki hono uaifi ʻofaʻanga kia Mele, kae fakafetaʻi, fakahā ʻe he ʻāngelo kiate ia, ʻoua te ke manavahē, pea ʻoua te ke tailiili Siosifa, he kuo ne tuʻituʻia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ke fakamoʻoni ʻa e meʻa kuo talangaʻi ʻe he kau palōfita, ʻAisea vahe 7, ʻe fakahingoa ʻena ko ʻImanuela, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. ʻIo, pea fakahingoa ko Sīsū Kalaisi, he ko e Fakamoʻui ʻo māmani, salvations, fakahaofi kitautolu pea mei heʻetau ngaahi angahala, ke tau lau he kau, pea tau kau he lau ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tau aʻu mai kitautolu ki he ʻaho ni, fakafetaulaki kitautolu, ofongi ʻaki kitautolu he pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni, ʻa e taʻanga ko eni ʻa ʻAna, pe ko e Song of Hannah, ʻi he lea fakapilitānia. Taʻanga eni ʻa ʻAna, hangē ko hoʻomou meaʻi, pea u laveʻi e puipuituʻa ʻo e talanoa ko eni. Ko e lotu eni pe ko ʻene hiva, pe ko ʻene taʻanga fiefia ʻa ʻAna eni ko e mali ʻo ʻElikena. Ka eni ko e haʻana ia ʻa Sāmiuela, ko e ʻuhinga ko e foaki ʻa e tama ki hono manava. Mou meaʻi kimoutolu naʻe ko ʻElikena naʻe ʻi ai hono ongo ʻunoho ʻe toko ua, ʻe hā ia he vahe ʻuluaki, ʻuluaki Sāmiuela pē, pea ko e ʻuluaki ko Penina, naʻe ʻi ai ʻene fānau ʻAna. Pea ko ʻAna eni naʻe teʻeki ai siʻane fānau. Pea ʻoku ʻasi pē he maʻu faingamālie ʻo lau e vahe ʻuluaki ʻo ʻuluaki Sāmiuela, talanoa ki he siʻi lotu pea mo e toutou hū ʻa ʻAna, ke fai ʻene lotu matamata pea mo e tau tui, ko e ʻuhinga ko ʻene lotu ko ia, ke foaki ha tama ki hono manava. He ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke pehē ki ai ke fakafua hono manava. ʻIkai ke ngata ai, naʻe lotu pē ki ai mo ʻĪlai, pea ko e taulaʻeiki ia ʻi he temipale. Pea naʻe ʻatā e fakaʻosi ko eni e vahe ʻuluaki. Naʻe ʻatā naʻe fai ai e lotu ʻa ʻAna kia Sihova. Pea nofo ʻa ʻĪlai ʻo fakakaukau he naʻe ʻikai ke ne puʻaki e ngaahi lea ʻi hono ngutu, hūfanga he fakatapu. Ka naʻa ne lamulamu pē hono ngutu, hūfanga he fakatapu. Pea fakakaukau tokua ʻe ʻĪlai ʻoku konā ʻa ʻAna. ʻOku konā ʻa ʻAna. Fakafetaʻi, ka ko e tali ia pea ko e lea atu ʻa ʻĪlai, ʻAna, heʻikai pē ke tuku koā hoʻo mai ʻo pauʻu mo tau konā ki he fale ʻo Sihova. Ka ko e tali ʻa ʻAna, ʻĪlai, ʻe taulaʻeiki, ko ʻeku lilingi ki hoku loto, ko e hanga hoko mai ʻa hono lilingi kia Sihova ʻi hoku loto. Lilingi ki he ʻOtua ʻa e fakaʻamu ʻo e loto, pea fakafetaʻi. Fai ai e talamonū ʻa ʻĪlai, fakatauange pea mo e ʻOtua ke ne foaki ʻa e meʻa ʻoku ke fiemaʻu. Ka ko e lilingi naʻe loto naʻe fai ʻe ʻAna kia Sihova, ko ʻene kole ha tama maʻa e fua hono manava. Fakafetaʻi, uoke. Naʻe hoko mai ʻa e ngaahi veesi ʻo aʻu mai ki he vahe ua eni, naʻe talanoa fakaʻosiʻosi e vahe ʻuluaki ʻisa. Naʻe tala mai naʻe foaki e tamasiʻi, pea naʻe ui ia ko Sāmiuela. Ko e ʻuhinga ko e ongoʻi ʻe he ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, naʻe aʻu ki hono taimi naʻe fakamāvae e tama, naʻe ʻalu atu ʻa ʻAna ʻo momoi ʻa e tama, ʻo ne foaki ʻo hangē ko e kovinānite naʻa ne fai pea mo e ʻOtua ʻi he vahe ʻuluaki. Te ne foaki ha tama ki hono manava, te ne foaki ia maʻa e ʻOtua. Foaki ia ke polata, Foaki ke fai ʻaki ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Pea fakafetaʻi, ʻo aʻu mai ki he vahe ua e ʻaho ni, ko ʻene taʻanga fakafetaʻi, pe ko e hiva, ko e lotu fakamālō ia ʻaʻana. Fakafou ʻi he founga fakataʻanga faka-Hepelū, ko ʻene lotu fakamālō ki he tali lotu ʻa e ʻOtua naʻe fai maʻana. Pehē ʻe he kau fakatotolo Tohi Tapu ʻoku tuha pē ʻa e taʻanga ni ia ʻi he vahe ua ke ne hanga ʻo talateu kotoa e puka ʻa Sāmiuela. Vahe ʻuluaki ʻa e 1 Sāmiuela, pea mo 2 Sāmiuela. He ʻoku ne hanga ʻo fakamatala kotoa e ongo puka ʻe ua ko ena, ʻa e intervene pe ko e foaki mai ʻe he ʻOtua ʻene talaʻofa, ʻa e huhuʻi mai ʻa e ʻOtua ke kau ʻi he hala fononga ʻo e tangata. Intrude or invert, fakatafoki ʻe he ʻOtua ʻa e hala fononga ʻa e tangata naʻe pau ke mate, ke iku ki he moʻui taʻengata. ʻA e fononga naʻe fakatau ki mala, ke fakatau ki monū. Ko e ʻuhinga ko e kau mai ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ngata ʻene kau mai hangē ʻoku talanoa mai ʻa e fatu Saame. ʻOku ʻikai ke ne kau pē ʻe langa, ka ko ia ʻoku ne langa e fale. Ko ia ʻoku taki muʻa. Ko ia ʻoku taki fononga ʻi he fononga ʻoku tau fai. Pea ko e fakafetaʻi ia ʻa e ʻaho ni, tau aʻu mai ki he ʻaho ni, ko e folofola ia ʻa e ʻaho ni, ko e kiʻi talateu nounou pē ia ʻo e lotu hū ko eni pea mo e taʻanga ʻoku fai ʻaʻana. Fele ʻaupito ʻa hono ngaahi mataʻikoloa pea mo hono ngaahi fekau, kau Uēsiliana, kaungā Kalisitiane. Ka ʻoku ou tui te tau unuhi pē ʻa e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi tāpuaki mei ai, ke fai mei ai haʻatau fakalotolahi. Fai mei ai ha huluhulu, vaʻa ia ki he kamataʻanga ia ʻetau fononga ʻi he ʻaho ni, ke tau maʻu tokoni mei he tēpile mahu kuo teuteu ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Veesi ʻuluaki, pehē he lotu hū ʻaʻana. Pea hū ʻaʻana ʻo ne pehē, ʻoku hakahaka hoku loto ʻia Sihova, ʻoku māʻolunga hoku nifo ʻia Sihova, ʻoku mafaʻa hoku ngutu ki hoku ngaahi fili, ko ʻeku neka ʻi hoʻo fakamoʻui. Ko e talanoa eni ʻo e talaʻofa. Ko e talanoa eni ʻo e monū ʻoku te lave ʻo ʻikai ha tuʻunga. Ko e talaʻofa, fakakaukau ia ʻo e talaʻofa. Ko e monū ʻoku te lave ai ʻo ʻikai tuʻunga haʻate ngāue, pe ha koto lakanga, pe ha koto mafai. Ka ko e meʻaʻofa pē ia. Talaʻofa, ko e tala mai ʻo e ʻofa. He ko e kelesi pē ia, talanoa ki ai e fakaʻau. Ko ia pē ʻoku tau moʻui ai. ʻOku ʻikai ke tuʻunga ia haʻatau ngāue mo haʻatau poto mo haʻatau mafai, ka ko e meʻaʻofa pē ia ʻa e ʻAfiona. Pea ko e meʻa ia ʻoku fakafetaʻi ai ʻa ʻAna he ʻaho ko eni. Talanoa ia ʻa ʻAna he veesi ʻuluaki, ʻoku hakahaka ai hoku loto ʻia Sihova. ʻIkai ke ngata, ʻoku māʻolunga hoku nifo. Ko e fakamatala nifo, lea fakapilitānia ko e horn. Ko e fakamatala mafai, hoku mafai, ʻoku māʻolunga ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa Sihova. Ko e ngāue, ʻoku ou tuʻu hake ko e loto naʻe mapelu, ko e moʻui naʻe lōmekina, ka ʻoku ou malanga hake ki ʻolunga. Ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa Sihova. Hoku mafai mo hoku ivi, ʻoku māʻolunga hake. Ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa Sihova. ʻIkai ke ngata ʻi he fanga fakatapu, ʻoku mafaʻa hoku ngutu ki hoku ngaahi, ʻoku ou lea ki hoku, ʻoku ou tuʻu fie tuʻu ki hoku ngaahi fili, ke fakafepaki ki hoku ngaahi fili. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e ʻuhinga ko Sihova ʻoku ne fāʻofale ʻeku moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e talaʻofa ia. Ko e fakafetaʻi ia. Ko e ʻuhinga e lotu hū ʻa ʻAna, ko ʻene fakafetaʻi ki he ʻEiki. Neongo naʻe fai hono hangē kuo tuʻuhekina ʻene moʻui, ne hangē kuo lōmekina, pe hangē kuo taukaeʻi ʻe he society, tokua ko e paʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano fua ʻene mānava, kae fakafetaʻi. ʻOku hanga ʻe Sihova ʻo fakamāʻolunga hono nifo. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku lea hono ngutu, hūfanga he fakatapu, ke lea ki hono ngaahi fili, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko ia, mo haʻane ngāue, mo haʻane meʻa ʻoku lava. Ka ko e ʻuhinga ko Sihova, ko ia ko Sihova ʻoku neka ai ʻa ʻene moʻui. Fakafetaʻi. Pea moʻoni pē lau ia ʻa e kau fakatotolo Tohi Tapu, hoko pē ʻa e veesi ni, ʻa e kiʻi taʻanga ko eni ʻo e vahe 2 veesi 10 ʻo e 1 Sāmiuela, ke ne talateu kotoa e ongo puka ʻe ua Sāmiuela. ʻA e kau mai ʻa e ʻOtua ke fakamalanga hake kitautolu. Tuʻunga ʻi he hā? ʻI heʻetau tui, mo ʻetau lotu, mo ʻetau tekaki ki he ʻOtua ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi. Veesi 2, pehē ʻoku ʻikai ha māʻoniʻoni hangē ko Sihova. ʻOku ʻikai ke ua ʻaki ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku ʻikai ha makatuʻu hangē ko e ʻOtua. Hanga ʻe ʻAna ʻo toʻo mai e māʻoniʻoni, talamai ʻoku ʻikai toe ʻi ai hano ua, talamai mo e makatuʻu, meʻa kātoa, māʻoniʻoni, mo ʻikai toe ua, mo e makatuʻu, ʻoku ʻave kotoa pē kia Sihova. Ko Sihova pē ʻa e māʻoniʻoni. Ko Sihova pē ʻoku ʻikai toe ʻi ai hano ua ʻona. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha mafai ʻe taha he māmani ko eni ke fakafekākeʻi, ke langilangi ʻa Sihova. ʻIkai ke ngata ai, ko e makatuʻu, ʻikai toe ʻi ai ha makatuʻu ʻi he māmani, ʻikai toe ʻi ai ha ʻotua. Pea ʻoku taau ia ʻetau lea pē, ko e Tuʻi eni ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko e helo eni ʻo e ngaahi, ko e kau helo ʻi māmani, ko Sihova. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e tali lotu naʻe fai ʻe Sihova kia ʻAna, kuo ofo ai e moʻui ʻa ʻAna. ʻOku ne hanga ʻo fakapā hono fua hono manava. ʻA e manava ʻoku taku he tangata ʻoku paʻa. ʻA e meʻa ʻoku taku he tangata ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taʻemalava, ʻoku malava pē ia kia Sihova ko eni. ʻOku ne tui ko ia hono māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku ʻikai toe ʻi ai hano ua. Ko ia e makatuʻu. Ko Sihova pē. Aʻu mai ki he veesi 3, pehē ʻe ʻAna, ʻoua te mou haʻaki lau ʻa e koto fielahi na. ʻOua ʻe ʻalu atu mei homou ngutu ʻa e fie mata motu, fie mata muʻa, he ko e tokaimaʻananga ʻa Sihova. Tokaimaʻananga ʻa Sihova. Ko e tokāteline. Sihova ʻoku ne ʻafio ʻi he meʻa kotoa pē. Omnipresent, omnipotent, omniscience. Ko e fakamatala ʻo ʻene ʻafio. Tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. ʻIlo e meʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli, ʻetau tuʻu hake, mo ʻetau tangutu hifo, talanoa ki ai ʻa e fatu Saame. Naʻa mo e meʻa ʻoku ʻamanaki ke tau lea ʻaki, meʻa ʻoku tau fakakaukau ki ai, meʻa ʻi hotau loto, ʻafio, tokaimaʻananga pē ʻa Sihova. Ko ia, ʻoua ʻe fakafefeka homou loto ʻa e kau loto fielahi na. ʻOua te mou fie mata muʻa, he ko e tokaimaʻananga. Ko e tuʻu ia ʻAna fakalotolahi, ʻene talaki, praise, exalt, ʻa e langilangi, pea mo e ngeia ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga pē ko e hā? Ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua, kuo lave ai ʻa e fua ʻo e manava ʻo ʻAna. Hoko mai foki ki he veesi 4, kau ki he veesi 4, maʻu faingamālie, veesi 5, talamai, ko e kaufana ʻa e kau toʻa ʻoku mafesifesi, ka ko e tohumu kuo noʻo ʻaki e mālohi. Tohumu, ʻuhinga ki he vaivai, talamai, kuo noʻo ʻaki e mālohi, ka ko e kaufana ʻa e kau toʻa kuo mafesifesi, ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke nau falala ki he ʻOtua. Maumau ʻete toʻa, maumau ʻete mafai mo ʻete koloaʻia, mo ha meʻa ʻoku te lau ka ʻoku ʻikai ke te falala kia Sihova. Talamai ʻe mafesifesi ia. Ka ko e loto ʻoku fakaʻakiʻakimui, loto ʻoku fakatō ki lalo, tohumu, ne? Kuo noʻo ʻaki e mālohi. Ko kinautolu naʻe mākona, kuo nō ngāue ke nautolu eni naʻe tala ʻoku nau langilangi, mo nau maʻu meʻa na, talamai ʻoku nau ō ke maʻu ha nō, ke maʻu hanau meʻa ke kai. Ka ko e fiekaia, kuo maʻu ʻa ko ʻene lahi. ʻIo, ko siʻi paʻa, kuo ne fanauʻi ha fitu, ka ko ia naʻe tokolahi kuo mahiʻikau. ʻA ia ko e fakalotolahi, tā ko e fakamahino, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taʻemalava ki he huafa ʻo Sihova. Pea ko e fakalotolahi, hangē kitautolu teʻeki ai siʻa fakafua hotau ngaahi manava, ʻoku ke fanongo mai pē mei ʻapi ni. ʻOku ʻikai ke tau loto siʻi pe ʻeʻehi pe pahi ke tau lea ʻaki, tau lea ʻaki. Fakalotolahi. He fakafua ʻe he ʻOtua hotau ngaahi manava. He fakafua ʻe he ʻOtua hotau ngaahi manava, tau fakaʻamu kuo lava ʻena ngaahi taʻu. Teʻeki ai ke fakafua ʻe he ʻOtua hotau ngaahi manava. Fakafetaʻi. Ko e tokaimaʻananga eni. Ko Sihova eni. Te ne fakafua, te ne tali lotu maʻa e tokotaha kotoa pē. ʻA e lotu ʻa e māʻoniʻoni, lotu ʻa e tui, ʻa e tekaki ki he ʻOtua pea mo hono taimi. Fakalotolahi ia maʻa kitautolu. ʻOku ke fanongo mai mei ʻapi na. Ko e fakalotolahi atu eni maʻa kitautolu. Talanoa ki ai Sēnesi 18 pea ko e veesi 14. He ʻoku ʻi ai nai ha meʻa ʻoku faingataʻa kia Sihova? Luke vahe 1 veesi 37. He ʻoku ʻi ai nai ha meʻa kuo faingataʻa kia Sihova? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia. Ha foʻi folofola ia taʻemalava kia Sihova. Pea talamai ia, fakalotolahi ʻa Paula ʻia Filipai vahe 4 veesi 13. ʻOku ou mafeia he meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fakakaukaua. Ko e hā e meʻa ʻoku tau taʻemalava ai? Ko e hā e meʻa ʻoku hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo fakapā e fua hotau ngaahi manava? Haʻu ai ʻa e fānau, haʻu ai ʻa e ngaahi ʻofefine, ngaahi foha. Talanoa e fānau ʻe fitu. Ko e hā e meʻa taʻemalava? Ka ko kinautolu ʻoku nau laukau ʻaki e tokolahi pehē ʻoku hā ngaahi ʻe mahiʻikau ia. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke nau falala nautolu pe nau tui kia Sihova. Pea ʻoku ou tui ko e veesi 5, veesi 4, veesi 5, fakalotolahi ʻaupito kiate kitautolu, kaungā Kalisitiane, kiate kitautolu, tau fakaʻamu ke fakafua hotau manava. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia, taʻanga ʻa ʻAna, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia taʻemalava, ʻa e lotu ʻa e tui, Lotu ʻa e ʻamanaki, he talaʻofa pē ʻa e Kilisimasi ia, he talaʻofa ʻa e ʻOtua ia. Te ne foaki, te ne fakafua e manavaʻe, moʻui mo e lotu ʻa ia ʻoku tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hoko atu. Veesi 6, veesi 7 ki he veesi 8. Talanoa, huʻu e talanoa ia ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua pē ko eni ʻoku ne foaki talaʻofa, ʻOtua pē ko eni ʻoku ne tali lotu, ʻOtua fakamaau ia. Talamai ʻoku tāmateʻi ʻe Sihova, ʻoku ne fakaola foki. ʻOku ne ʻohifo ki Hētesi, ʻoku ne fokotuʻu mei ai. ʻOku fakamasiva ʻe Sihova, ʻoku ne fakamoʻumoʻua, fatongia ki he ongo palāleli ko ia. Ē? Ko e meʻa kotoa ʻoku fakamaau ʻe Sihova, pea ʻoku toe fokotuʻu pē ʻe Sihova. ʻIkai ke ngata he veesi 7, konga kimui, ʻoku ne fakatōkilalo, ʻoku ne hanga ʻo lōmekina e moʻui ʻa e tokotaha ʻoku fie matamuʻa mo e fielahi, hangē ko e talanoa ki he ngaahi veesi muʻa. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ne fakatauʻolunga ha moʻui kuo lōmekina, ka ʻoku ne tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Veesi 8, ʻoku ne fokotuʻu mei he efu ʻa e lauvale, ʻoku ne hiki mei he masiva, mei he hiki masiva mei he tuʻunga veve. ʻOku ne ʻai ke nau nonofo mo e houʻeikina, pea ke tofiʻa ʻaki e taloni langilangiʻia. He ʻoku ʻa e ʻEiki ʻa e ngaahi pou ʻa māmani, pea ʻoku ne hilifaki ʻa e fonua ki ai. Fakafetaʻi. Talanoa ia, ko e ʻOtua ko eni ʻoku tau tui, ʻOtua ʻofa ko eni, ko e ʻOtua pē ʻoku fai fakamaau. He ko e talamai, he ko e veesi 6 ki he veesi 7 pea mo e veesi 8, ʻoku ne fakamahino kiate kitautolu, ko e ʻOtua pē ko eni te ne hanga ʻo ʻohifo ʻa e kakai ʻoku taʻetui mo e ʻikai ke lotu ki he ʻOtua ki Hētesi. Ko e ʻOtua pē te ne toe fokotuʻu ʻa kinautolu ʻoku tui kia Sihova. ʻOmai leva e fekau ko eni kiate kitautolu, ko e mahuʻinga eni ʻetau tui, hangē ko eni ko ʻAna. Ko ʻetau falala, mo ʻetau lotu, mo e foaki ʻetau meʻa kotoa, ka ne ʻave ki he ʻEiki hotau ngaahi masiva ē. Te ne ala pē ʻo hiki, hilifaki ki hono uma, ke ʻaʻau pea mo au ʻa e maʻamaʻa, kae ʻoʻona hono mamafa. Ka kuo pau ke tau ʻunuʻunu tautolu kia Sihova, kaungā Kalisitiane. Te nau ʻunu atu kae ʻunu mai e ʻEiki ke fakahaofi kitautolu, ke ʻoua te tau kau he hono ʻohifo ki Hētesi, ke ʻoua te tau kau he hono fakamasiva ʻe Sihova, ke ʻoua te tau kau he hono fakatōkilalo kitautolu, kae fakatauʻolunga kitautolu, fakamuʻomuʻa kitautolu, fokotuʻu kitautolu, ke tau kau, pea tau lau he kau he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIo, he ko Sihova pē ʻene fai talaʻofa, ko Sihova pē ʻe fai fakamaau. Veesi 9 pea mo e veesi 10, pehē mai te ne tauhi e vaʻe ʻo ʻene kau lotu moʻoni, kae fakasilongoʻi ʻi he poʻuli ʻa e kakai kovi. Talanoa eni ʻAna, ko ʻene hanga leva eni ʻAna ʻo fakaʻosi e ongo veesi 9 mo e veesi 10, fakaʻosi ʻene taʻanga, ʻene fakahā mai e mahuʻinga e lotu moʻoni. Kau Uēsiliana, kaungā Kalisitiane, ʻa koe ʻoku ke fanongo mai, mahuʻinga ʻa e lotu moʻoni. Ko e lotu moʻoni ko hono fakamatala ʻa ʻetau lau ʻetau folofola, tau lotu mo ʻaukai, tau nofo kole e meʻa lelei, kole e puleʻanga, hangē ko e talanoa ki ai ʻa Paula ʻia Kolose, tau kole e ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. ʻOua te tau hangē ko e ʻipiseli ko eni talanoa ki ai e ʻipiseli ʻa Sēmisi, he ʻoku ʻikai ke tali lotu ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, tau kole kovi. ʻOku fanga fakatapu. ʻOku tau kole tautolu ia, kole paʻanga, kole mafai, kole ngaahi meʻa māmani nunu mo matelie ko eni. Manatuʻi ko e tokaimaʻananga ʻa Sihova, ʻosi ʻafioʻi pē ʻOtua ia e meʻa kotoa pē ʻoku ʻamanaki ke lea, ʻamanaki ke kole ai. Ko e ʻumalaki ke ke toe lotu, kuo ʻosi ʻafioʻi pē he ʻOtua ia e meʻa ʻoku ke kole. Ka ko e meʻa ʻoku mālieʻia ʻoku tali lotu ʻa e ʻEiki, he ʻoku ne hanga ʻo sivi hoʻo meʻa ʻoku ke fakamatala ki ai. Ē? Mo e meʻa ʻoku ke kole. ʻO kapau te ke toe kole pē koe matelie ʻo e māmani ko eni, ke maʻu haku paʻanga, ke maʻu haku ngāue, maʻu meʻa lelei kotoa pē ia. Ka ko e meʻa mahuʻinga kia Sihova ia, ke ke kole ke tohi e hingoa he tohi ʻo e moʻui. Meʻa ne hoko mai ʻa Sīsū. Kole ʻa langi, kole puleʻanga ʻo e ʻOtua, kole ʻa e meʻa ko ē ke tohi atu, ʻio, ʻa e hono sino mo hono taʻataʻa, ke tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Meʻa mahuʻinga ia ʻa Sīsū. He ʻoku talanoa ki ai e punake, ko ʻetau maʻu pē ʻa Sīsū, ko ʻetau maʻu kotoa ia. Tau maʻu kotoa ia. Ko e kinaʻia ʻe ʻOtua, ʻetau kole ai pē ʻa e matelie ʻo māmani ko eni. ʻIkai, kole ʻa langi, kole ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku fakaʻuhinga ʻe au he veesi 9 ʻo e ʻaho ni, ko e lotu moʻoni ia. Ko e lotu moʻoni, tau Tau kole ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kapau te tau lotu pē ko ē he ʻaho ni pea mo e ʻaho ko ʻaku pē ko ē, Sīsū, ke u maʻu pē au koe. Ke u fakatomala pea u afe mei koe, pea u tohi hoku hingoa he tohi ʻo e moʻui. Sīsū, fakapapauʻi ke tohi hoku hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻĒmeni. Ko ʻene ʻosi ia. He ko ʻete maʻu pē kita ai, ʻosi ʻafio he ʻOtua ia meʻa ʻi ho loto, ʻa e meʻa ki hoʻo fānau, ʻa e meʻa fakapaʻanga, ʻa e meʻa ki he ngāue, ʻa e meʻa ʻosi ʻafio he ʻOtua. Ka ʻoku mahino ki he ʻOtua ko hoʻo lotu moʻoni, ʻoku ke muʻomuʻa ange koe ki ai. ʻOku ʻikai ke fakamuʻomuʻa hoʻo lotu ʻa e meʻa ʻo māmani. ʻIkai ke, ko e talanoa ki heni ke ofongi ai ʻetau moʻui kaungā Kalisitiane. Te ne tauhi ʻa e vaʻe ʻo e kau lotu moʻoni. Fakatokangaʻi e kole ko ē naʻe fai ʻe ʻAna ko ē. ʻI he vahe ʻuluaki ʻo e 1 Samiuela vahe 2. Vahe ʻuluaki, 1 Samiuela. Ko e kole ʻa ʻAna ia, ʻEiki ka ke foaki mai, ke fakafua hoku mānava, te u foaki ia maʻau. Sio, ko e tali lotu ia ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻilo he ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e foaki mai pē fānau ke ʻomai hē ke u ʻalu ʻo toe proud ʻaki, pea liʻaki e fānau ia ha feituʻu. ʻIkai, ko e foaki mai fānau ia ke u toe foaki mai ʻOtua, ke polata ʻaki ʻene ngāue. Ka meʻa naʻe hoko, fakafua he ʻOtua e mānava ʻo ʻAna. He ʻoku tonu ʻa e kole, ko e lotu moʻoni ia. Ko e kole totonu, ko e kole ia ke tau fai. Kole meʻa lalahi, kole ʻa langi, kole pē pule, ʻomai pē ʻo fakafua hono mānava, pea toe fakafoki atu pē ia ko Samiuela, he ʻoku ongoʻi he ʻOtua. ʻE fakafoki atu pē ia ke toe nofo pē he temipale, ke toe tauhi pē maʻa Sihova. Ko e lotu moʻoni ia kaungā Kalisitiane. He pea talamai leva, kae fakasilongoʻi ʻe he poʻuli ʻa e kakai kovi. ʻA e meʻa ko eni ko e kole mo e kole ʻa e ngaahi meʻa ki he matelie ʻo e māmani ko eni. Ka ʻoku tauhi ʻe Sihova ʻa e vaʻe ʻo e kau lotu moʻoni. Fakafetaʻi. ʻOku ou tui au, ko e fakalotolahi, ko e talaʻofa ia ʻo e Kilisimasi. ʻA e hoko mai ʻa Sīsū ke tefito ai ʻa ʻetau lotu moʻoni, ke tefito ai ʻetau moʻui, tefito ai ʻetau tokanga. Te u ngaahi ʻaho pē mei fiha mei heni pea tau fakamanatu e Kilisimasi, fakatalatala ia ko e meʻa lelei ke pehē ʻa e ngaahi meʻaʻofa. Kae fakatokangaʻi ʻoku hoko pē ʻaho ia pea mo e māmani ko eni, ke ʻomai ʻa Santa Claus ia mo e ngaahi meʻa kotoa, ke ofeʻi ai ʻetau tokanga kitautolu ki he talaʻofa ʻo e Kilisimasi. Kae tukuange ʻa Sīsū Kalaisi ia, ko ia e talaʻofa. ʻO hangē ko e taʻanga ʻo e ʻaho ni, fakamahino ʻe ʻAna kiate kitautolu. ʻIo, ko ʻeku kole ʻa e foaki, ke fakafua hoku mānava, ke toe foaki mai ʻa e ʻOtua. Talanoa pē ʻAna ʻi loto langi. Ke pehē pē ʻetau ʻamanaki atu ko eni, ke malangaʻi, pea mo tali e talaʻofa ʻo e Kilisimasi. Ke fakamahino kiate kitautolu, ko Sīsū Kalaisi ʻa e talaʻofa ko ia. Fakanofo ia ki heʻetau ngaahi moʻui, fakalotolahi ia ki heʻetau moʻui, fai ai ʻetau fononga, fai ai ʻetau lotu moʻoni. ʻI he talaʻofa ʻo e Kilisimasi, ko e ʻuhinga ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Tuʻunga ia ʻetau fakafetaʻi, tuʻunga ia ʻetau hiki mavava, tuʻunga ia ʻetau patapata, tuʻunga ia ʻetau fiefia. He ko e talaʻofa ko ia, ko Sīsū Kalaisi ia. Pea talamai hangē ko e kosipeli naʻe malangaʻi he ngaahi ʻaho ʻaneafi. Talamai ko ia ko ʻImanuela ia, ʻoku ne ʻiate kitautolu. Ko e toe eni koe mo au ke tau ʻunu atu ki ai. Ke tau ʻinasi he maama ko ē, ke hulungia e maama ko ē ʻetau moʻui. Tau ʻunu atu ki ai, ke tau lave he kovinānite ko ia. Ke tau hoko ko e lotu moʻoni, hangē ko e lotu fai ʻe ʻAna. ʻE tali lotu ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu. Ko e ʻuhinga ko ʻetau fai moʻoni ʻa ʻetau lotu. Fakafetaʻi, ʻoku ou tui pē, hangē ko e fakaʻosi, mei ʻosi ʻetau taimi, ka ʻoku ou tui, ʻinasi pea ko e feʻunga pē ʻa e koloa ko e ʻaho ni. Fakalotolahi ia maʻa kitautolu, ke hoko atu ʻaki ʻetau fononga. Talamonū atu ki he ngaahi fatongia kotoa pē, toe pē ngaahi lau ʻaho, pea tau hokosia e Kilisimasi, talamonū atu pea mo e tāpuaki pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIate kimoutolu mou siʻi fanongo mai mei falemahaki, ʻo fai ʻa e ngaahi fōtua mo e ngaahi sino, ʻe tāpuaki kimoutolu he talaʻofa ʻo e Kilisimasi. Vaveni pea fakasai, ka mou ō mai ke hoko atu ʻetau tauhi lotu mo e ngaahi fua fatongia. ʻE ʻi ai pē tui tau aʻu atu e folofola ʻo e ʻaho ni ki pilīsone na, kimoutolu ke mou fakatomala ke tali e talaʻofa, ʻa e talaʻofa Kilisimasi ko Sīsū Kalaisi. ʻE fai tāpuekina kimoutolu he ʻOtua, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, hoko atu e fua ʻetau ngaahi fatongia, hoko atu ʻetau tauhi lotu, hoko atu ʻetau ngaahi fatongia, manatuʻi ʻa e lotu, mo e taʻanga ʻa ʻAna ʻaho ni, ʻa e lotu moʻoni, lotu ikuna, pea tau ʻamanaki, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taʻemalava ki he huafa ʻo Sihova. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi ko e tēpile mahu kuo mau keinanga ai ʻi he pongipongi foʻou pea mo e kamataʻanga ʻo e uike ko eni. Ka ko e folofola moʻui, ko e lea fakaofo, ko e lea ʻoku vau, ko e fofonga moʻui. Tāpuekina ʻaki homau laumālie ʻa e folofola ni. Fakamahino kiate kimautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e lotu moʻoni, mahuʻinga Mahuʻinga ʻemau falala, mahuʻinga ʻemau ʻilo, ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe taʻemalava kiate koe. ʻIo, ʻikai taʻemalava ia kiate koe, he ko e talaʻofa ko ē Kilisimasi, naʻa ke hoko mai ki māmani Sīsū Kalaisi, foaki ho sino mo ho taʻataʻa, ke ʻilonga ia ʻe tui ki ai, ʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu e moʻui taʻengata. Tāpuekina e folofola ko eni ʻaki homau ngaahi laumālie. Tāpuekina kinautolu ʻoku nau fanongo mai mei he ope. Hoko atu ʻemau fononga, kamataʻanga e uike foʻou ni. Langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ʻiate kimautolu ʻi he ʻaho ni, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.